Lahelo, non ke abangke, 59 arni abangke, itum a-symbol ke kesi. Tong ani boli. Kesi. Kesi. Terang tos. Tos kena la registration kuri neta tema jo. Akam avelo non. Itum non abang akam ke ningkan tip akam. Ahok alam. Welcome to Virtus Music. Bluetooth mode. Nangnelo. La akam nangnelo. Monit dak hem arlo na ke. Oh. Lasi, election ke dobomlo, dambomlo, vangbomjilang. Itum pu-an ajir keding ke election kopilo puta nanglitum aphan batai si bak ta nangthan kelang arakok. Nelitum APHLC atum si ningje chok laso alam mane. Kaita election kopilo puke nangthan ke. Lapen election ke kopi aphan si lake bilo puta chinine. Di ilitum ke kopi aphan lo pu chinine. Ante chinine pinsi ilitum ke la vote ta pidunbom. Lapen apot. Lapen apot ilitum ke non sungpiklo. Karbi Anglong, non dak ke Karbi saisi bodi dak ke do ho. Karbi saisi, sa. Parok ave. Parok ave. Mo hala dak abang parok atum ta do, masi lam ningje sungkrung le. Non ke ahok alam chethandet masi lo ya. Election itum kachinine pen ajok. Ilitum ningkan 75 lo. Ilitum a-council kedo. Ilitum non an ke hem dalan ahem saise nangpo, non an ke. Khasi atum ahem, Garo atum ahem, Naga atum ahem, lapen ke Mizo atum ahem, heihui ke son ahem ke avelo. Bang dalan ahem saise lo, atum ke. Asap ta avelo. Lapen plain district le langdam seta. Nagaon, Sibsagar, Bethel le langdam seta. Hala Ohomia atum ahem ta non ilitum ason ahem ke avelo. Halatum an ta dalan ahem saise lo. Itum Karbi Anglong ke poisa abang ke khoros piklo. Hala akethe atum poisa chopikpiklo. Alanglitum ahem ansi chepeme chotlo, alanglitum agari ansi ador keso keso nam chotlo, halatum abangsi. Amat itum rat atum langdun phrong titi, manghu phrong titi lo. Hala akethe atum ke lason kapanghu ma, kapamanghu phrong, papelangdun phrong, lason keklemji aphansi la rat atum aphan ke papiduk veret titi. Keklem ke. Kachenamnam lo latum abang ke. Athema itum election pu alam chini. Election ke lake kachingvai apor. Election ke. Akemenei amonit ingvaisi itum alat, nanglitum alat, ha assembly along, non ke MLA election apor, assembly along, assembly ke ha Dispur si do, ha Dispur assembly along, hadak kam peklemdunji aphan, kechoji aphan kali, ilitum ke MLA kecho pusi puthu, CEM kecho pusi ilitum puthu, jat ta kecho akam itum, gaonbura ta nang hala, alangli gaonbura ke di, rong asar ke di. Nangliphan ta alangli gaonbura kecho un ahut pusi puji. Gaonbura keklem un ahut pupe itum abang ke. Pupe. Itum ke kecho si kaita ningje ave. Kecho. Seta kecho aphan le ili election kethurdun kali. MLA ke kecho kali. MLA ke keklemji aphan. CEM ta kecho kali, keklemji aphan. MP ta kecho kali, keklemji aphan. MAC, EM kedo-an ta, minister an ta kechoji aphan kali, keklemji aphan. Seta Karbi Anglong ke kecho pusi puchot apot, amat ahok lo. Papecho nang. Bang ta amethang apoisa si ke kachoklem damdet le pu jodi pudun thuthu hedi. Bang ahem si kepachikim nang ke amethang apoisa le. Hala amethang apoisa ke nak pen lo kelong. Labang itum langdunde. Non bisar alam, ahok alam lo. Tuliram Ronghang adormoha ke chiklo ejon 80,000, di, 80,000. 80,000 pen dalan ahem 200 crores, akuti 200 se, kuti loksi pharo hini ahem kim unji ma. Un-e lagi. Gari kenam, ihumvet agari si, kuti phli. Son unji ma. Ajovang hor kejun, ahor abong, ebong si suri throksi kep ra pho ebong ahor. Lasonsi junbom. Unji ma lason. Un-e lake. Adormoha chiklo jongsi, suri throk nerkep le ebong ahor suri throksi kep ra pho ahor jun unji ma. I batai si kejun ansi adormoha ta jutkokpo. Di, lasonlo. Lake itum apoisa, itum aphan nangkipi nangji, itum aphan kam papeklemsi, itum aphan ahok akam papeklemsi, itum aphan dormaha kipi nangji apoisa si alanglitum cholaplo. Ilitum ke dodun kliplo, langdun phronglo. Anke hala chiklo ningkan pho pen batai isi lote poisa nangron le. Non sirkep mo April jangmi sirkep arni si election doji. Ante jangmi nerkep aningve throksi lapen nerkep aningve ke poisa nangronpikji ke di nanglitum aphan. Nanglitum poisa ke-endun tame. Athema alanglitum apoisa kalidet ke lake. Alanglitum public atum, rat atum apoisa kachonghu pensi alanglitum keron ke di. Apoisa ke-endun tame. Pute vote abang ejok nangnelo. Nelitum aphan le vote ke nangjoknon. Eklem nangji abang le. Ahok lo lake. Dei. Athema ako poisa ta endun thu amat eko pu. Epap chiro der apotlo pu mathadun thu amat. Ako hala aphan vote pidun thu lote mo ningkan pho aphi ke ako nangli hem ta lapuson thakthak ila. Lapen nangli sakori ta longledetji la. Ako poisa nangron thu krai lipo. Ningkan pho pen batai isi. Thang ale di. Lapu jo. Kuki atum, non nanglitum chini. Singhason anatthu tovar avedet pi apot. Kuki atum area, asap tovar ave di. Neli Kuki atum arong si, me, ajor ta sa damkok titilo. Jolin tang ho, Mongjang tang ho, pine akhai nelitum ajo si sa damkok titilo. Halatum arong, tovar neli kedam cinema kalilo, hala social telephone along ta theklonglo bodi. Theklonglo. Atum kachingkoi kadokave hedi. Theklonglo. Nelitum kachingkoi ta chingkoi, chepeklang nang pule kachingkoi bor-i bor-i kalilo. Kachingkoi binonglo, la hedi. Dam athai si avedet ke pulo. Anke ladak bu harlong akangtui thaksi gari apedam. A gari ta chingkoi phit batai throksi kachepharlet. Netum agari. Non an ta thaksi dolang van un-edetlo laso agari. Al Paniram Timung agari. Non an ta van un-edetlo. Lason jo. Hala, kopi apotlo lake cheplang. Kuki atum ta hedi. Kuki atum ta la ningkan pho pen batai isi election ahutlote halatum abangke chainong jonthom, thaksi a-ok picholong nangji. Lapen ke lakh thomkep halatum aphan ron nangji. Halatum aphan lakh thomkep ron nangji. Ningkan pho pen batai isi lo election. Chuning MP ahut ke lakh ingkoi ra nerkep latum aphan kipi. Dei. Lakh ingkoi, lakh thomkep ke iklo, ningkan pho pen batai isi. Asap ta lake dordi lake. Hala alanglitum atovar abangke lasi selam ta selamledet. Non ningkan pho pen batai isi lote la chainong jonthom a-ok pidamlepo, lakh thomkep pilepo. La no kejutlo mati di. Vote kelongpo, vote kepipo. Amat vote kelongbomlo, atovar avelo, tovar arong kedamji aphan ke tovar avelo. Non ilitum ta dak ta tovar avedet ke di. Tovar ave. Tovar ave di. Bang ha Chomang atum, Mizo atum, ante tovar doilir der doilir sai sela atum. Seta ilitum si dak, thoi ta katebok thulo. Guwahati ta itum si katebok thulo. School ta itum si katebok thulo. Seta itum abangke school ta ledunde. Athema itum hala election ahut hedi. La ingnek ham nangji, ingnek ang nangji, la aphan si itum vote pidun. Me-o lante, sika ne, nephan sika isi nangtekanglo. Asol ke sika isi ta do mati di, aphrang ke. Sika isi nangtekang. Ini ang, me-o lagi. Itum ke. Amat itum hang ta ali apa dia.